Y den otro informe, Aruba lo conta cu mas asiento disponibel den turismo. Esaki Aruba Airport Authority a anuncia e siman aki durante e evento di ATCA, cu ta nifica Annual Tourism Conference Aruba. Mas di 65 participante for di continente norteamericano ta na Aruba pa scucha di kico tur ta pasando, kico ta nos plannan y con miho pa bende nos isla como destinacion turistico. Separa di oficina di turismo cu ta ofrece tur tipo di informacion na e participantenan, Aruba Airport Authority tambe a comparti algun bon noticia cu e delegadonan. Si, pa cuminsamento di winter nos tin nos cifranan ta mustrando hopi bon, dus nos ta wak cu overall nos tin 10% di increase di nos parti di nos capacity. Dus pa nos esey ta algo cu compara cu e añanan anterior ta double digits, dus e ta hopi mas halto cu e añanan prome. Y mas tanto e partnernan mas cu ta importante pa nos e aña aki cu a duna nos mas capacidad ta Southwest cu a incrementa te cu 16 vuelo pa siman y tambe American Airlines cu a add nan third flight, daily flight, tambe ta algun di e businessnan additional cu nos a haya. Sin kita for United tambe cu e aña aki a crece cu nos cu ta dunando nos dos vuelo pa siman di Chicago y Washington tambe. Aruba Airport Authority, sinembargo, no ta solamente riba Merca, sino tambe otro regionnan. Separa di e region Caribense, e di dos enfoke mas grandi ta keda Latinoamerica den un esfuerso diversifica nos turismo y pa no keda depende solamente di e continente norteamericano. Overall pa Caribe nos ta mirando cu Insel Air, por ehempel, ta bezig ta explora diferente destinacionnan nobo, locual tambe ta atractivo pa nos aeropuerto, pero mas tanto tambe cu nos ta focus ta e parti di Latinoamerica, di wak unda ainda nos por incrementa for di mercadonan primario, manera Brasil ta keda semper riba nos lista halto pa sigui pusha pa e direct flight. Pero con cu bay bin, nos tin tremendo conexion cu Brasil, nos tin Copa cu tin 11 vuelo pa siman, nos tin Gol cu ta vuelo ey, nos tin Avianca y tambe nos partner mas nobo di aña pasa cu ta LAN Airlines. Tur ta duna bo e opcion di yega Brasil y e turistanan tambe cu por yega nos isla facilmente. Mientras cu e aerolineanan ta sigui mustra interes pa bini Aruba, e ta hinca nos aeropuerto den un problema di luho. Mester traha rapidamente riba e ampliacion di e lugarnan di parkeo pa avion pa por acomoda mas vuelo durante oranan peak den aviacion.